Ngibulisile nto zikabawo. Nansi into, masikhe siyeke into yokugxeka abazali nokugxeka amakhaya ethu. Akho namnye umzali okwazi ukwenza umntana. NguThixo yedwa okwazi ukwenza umntwana, kwaye nguThixo yedwa owasikhethela abazali, nguThixo owasikhethela amakhaya, ngoba nguye owazi izinto phambi koba zenzeke. Yile nto uThixo wasikhethela abazali abaziba abekho perfect. Saba sisipho ebazalini bethu. Abazali, umzali nomzali wayezonwabisa. uThixo wampha isipho oba makonwabe ngakumbi, ngokuba lithi izwi zonke izipho ezilungileyo zivela ezulwini kuTata wethu Jehova asipha zona. Ngoko abazali bethu banikwa thina njengabantwana, saba sisipho esihle sivela kuThixo. Yinceba into yobana abazali babizwe ngonobana bangabazali bakho. Inceba kubo ngokuba wena uyisipho esiperfect esibuya kuThixo. Ngayo yonke into eyenzekayo erong empilweni yakho akumelanga ubagxeka, akumelanga ugxeka ikhaya lakho, kodwa funeka uhambe uyogxeka uThixo, ucomplaine kuThixo, utata wakho, umenzi wakho, umdali wakho. Xa ufuna uncoma funeka uhambe uyoncoma kuThixo, oyena mntu ophe isipho esinguwe wasipha abazali bakho. Nguye okuzise emhlabeni, nguye nenjongo ngempilo yakho emhlabeni. Abazali bakho benze yonke into esemandleni ukuba bakukhulise. Masive ilizwi lesityhilelo 22:12. Yabona ndiyeza kamsinya, umvuzo wam unam, ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe uyakuba njalo. Umvuzo ke obuya noYesu Kristu ngumvuzo wemisebenzi esiyenzileyo. Xa unemisebenzi emibi oyenzileyo uzawuvuzwa ngokwemisebenzi yakho emibi, isohlwayo sikaThixo. Xa unemisebenzi emihle uzawuvuzwa ngokwemisebenzi yakho emihle. Ewe uThixo angakuxolela izono zakho, ewe uThixo angakuvumela uba ungene ezulwini, kodwa imisebenzi xa ingekho akho nto uzawuvuzwa ngayo. Into evuzwayo yimisebenzi esiyenzile, nemisebenzi xa yenziwe fanele yenziwe elukholweni, ngoba imisebenzi yonke izawuhlolwa ngomlilo. Ukungakholwa kuko kwenza into yobana abantu babe nesohlwayo abazawusifumana ngokungakholwa. Masive kwabaseRoma 2:5 no-6. Ngenxa yokuba unenhliziyo elukhuni, ungaguquki, uzibizela ingqumbo ngemini yengqumbo. Ngaloo mini iyakucaca indlela agweba ngayo uThixo. Ngaloo mini uThixo uyakuvuza elowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Uyayibona ke le nto yoba xa ungakholwa ithetha uba loo nto sowugwetyiwe, ngoba kaloku awukholwa. Nemisebenzi oyenzayo uyenza ungekho lukholweni, awuyenzeli ukudumisa uThixo ngoba awukholwa. Loo nto ithi ke uyawohlwaya. Umvuzo wakho ungakholwa uyeza nenkosi iphakade lakho liyoba semlilweni, ngoba isohlwayo sisemlilweni sabantu abangakholwa. Ngoko kufanelekile ukholwe uYesu Kristu, ukholwe nguBawo osemazulwini, oyena mniki bomi, oyena menzi wabantu. Ufanele ukholwe nguye nodaba lakhe ukuze akuvuze xa wenza imisebenzi, ngoba imisebenzi iyawudlula emlilweni. Ngokwenyaniso ibonakala injongo yomsebenzi, uba besiyenzela ntoni imisebenzi besiyenza, injongo yethu beyiphi. Yakupasa imisebenzi yethu itest yomlilo yokholo. Kulapho ke ngoku sizawuvuzwa ngezinto ezizezithembiso zikaYesu, njengesithi uYesu Kristu uyeza, angafika nanini na njengokwethe simlindele uyeza. Ngoko njengamntu ongazi uYesu Kristu buya nini nelisuku lakhe lokufa ngalazi, zilungiselele ngokuba uqalise ngokuguquka enhliziyweni yakho, ukholwe nguYesu Kristu namazwi akhe, ukuze udle ubomi banaphakade, uvuzwe akuba efikile emhlabeni ezolanda abantu abakholiweyo nguye. Ndiyakucela khawuzenzele lowo favor, khawuzenzele lowo nceba. uThixo uza kuvuza ngemisebenzi oyenzayo, ngoba otyala kancane uzawuvuna kancane.
othe watyala kakhulu uzawuvuna kakhulu. Ngoko ke zityalele elikholweni umsebenzi olungileyo wokukholwa, ze uthi yonke into yenzayo uyenze ngokholo. uYesu Kristu uza kuvuza mntakaThixo, uza kuvuza mntasekhaya. Khawuzincame nawe, uguqule inhliziyo yakho, uthethe nenhliziyo yakho, umamele amazwi la athethwa nguThixo wenguquko, uze ube nephakade. Makube phezu kwakho ukuthando, umsa, inceba kaBawo uAdonai kunye nobukhona bakho uYesu Kristu iNkosi, ngoku kuze kube phakade. Amen.